Ingdeng Phoke Braketom Karbi Students Association Mate KSA Mate Karbi Locharlia Song Annual General Conference Rohini Raing Koda Trok apharman Rukasen Jutang Aklam Jirikindeng West Karbi Anglong Long Si Tereponi Pai Inkore Sipen Inkore Ketom An Padopon Po Amring constituency ke Parlo Jirikindeng Rukasen Jutang Aklam along Ingdeng Phoke Braketom kechok Karbi Students Association Annual Conference Surhini Raing Kora Trok Ningkan apharman kepada ponji aphan chesik chedang aphan phan pharoisi angbong pen phan trok nerkep an chesik pon tanglo pinpo dame Karbi Students Association Inglong pho pining an Ingdeng Phoke Braketom kechok asengkan lo lapen penangan ahawar ke annual conference kibidam adim si ke onglo bonta jirikindeng ahawar along ke pining si nang kibi chenglang Labangso Annual Conference ke pachunji aphan Jirikindeng Town Chairman Singterang aphan si tirikam amaipu pekponlo lapen Singterang ahin pen pusitami labangsa conference apor aningarong si sai kachipachunji aphan pandel kikim kerang pusitami dode sangse pin pen cherap dunsi phan pharoisi angbong pen phan trok ner kep an chesik pon tanglo Labangso Annual Conference ke padoponji ni phai inkore si inkore hini lapen inkore ke thom ni thom apharman si paman ponpo lapen Karbi Students Association Inglong Pho Central Committee isido lapen Regional Plido Diphu Hamren Bokajan lapen Haurakhat lapen Head Branch Sub Branch Kadukawe Pharohini rakep ando lasi branch isipen bang inkoi members atum nangkachitong dun petji aphansi Hamren Regional Achunbang Provenson Bepen Pachini dun Ahok pet ke Karbi Locharlia Song pen ke anengkan bang sutame annual general conference bipon pon na bang so ki bipon ke nilitum kelang dam kam ke lasono je Karbi Anglong long kolobong so dema bang si mane kapap himuchot ma hal bang so dem si nilitum ki bidam na lapen nilitum Karbi Locharlia Song long mangke regional pido Difudo, Harukado, Bukajando, lapendan itu Hamre Regional Committee. Masih lah long pliang bang sendiri itu pupating boy si kebang bang masih pining abang ke Hamre Regional Committee arlo si bilo. Lapen itu West Karbi Anglong langdam lo pulon te itu dah jadi deng hawar setamin non si kan ni kacing thori apan bang ke bang bom lah. Lapen lah bang suadim long bang ke Karbi Locharlia Song conference ke bipo bang ke ni setamin tegon dipin lah. Lapen aprang setamin Central Committee itu setamin angkatan lah bang suadim bang ke bipin lah. Masih labang suade mabang si netum stame bipo na impus netum Central Committee has stame chuning ridun lo labang so chuning ripona teng pensi Central Committee tum stame nang deng ponsi pini labang suade mabang ke General Conference bang ke bipo nong lo News first Karbi Anglong la pen Karbi Anglong live na letum dak pansna jutang aklam along dak Ingdeng Phoke Braketom Karbi Locharlia Song tum annual conference kidui putaring korai sipem taring korai thomal asu ipadu ponji palong nang tu nakang huri apa asnon nil tum stame dak chesik chedang pan bom lo taring korai sipen bang dak cheng pan pol asi nili Karbi Locharlia Song Inglong Pho atum phan churung tu Ingdeng Phoke Braketom ke plengan dak Jirikindeng angkang mate amreng constituency angkang along stame dak part of Jirikindeng along aso conference nang ebi pon ebi theka pot lasi alang le tum stame nili ke rupa chijir lo lasi Nili tum dak Jirikindeng arap snabela so a conference along phan kachara chitu duni phan ke nili tum chingwai chingsai alo lasi me phun pen si chun pon pola so sai bustame lasi Jirikindeng pen sem singing ti Karbi Anglong live